Pwapwan Sapat ngeni kich meinisin. Upwe pwan eniwini ai pwarata kinisou ngeni Kot ren ei fansoun sia tongeni pwan chiechi fengen ach sipwe fori ach angangen far ika pin ngeni Kot. Iwe nouch itenap, iwe Brother Raymond Senawau, iwe lon Merika itenapen ach ei lesen iei chok met ua ani afanafan aket, happy family, iwe iei upwe chok pwan eniwini ach sipwe chok pwan rong. Oupwe omusano epwe ekis mang ai upwe chiakuni lon Chuuk, pun ua makkei lon fosun Merika. Itenapan ach lesen era pwe all I need, or Jesus is all I need. Wen nge Kraist chok met a auchea epwe wor lon manauach. Iwe sia angei seni Hebrew 12, wokisin 2, ewe era sipwe afata Kraist, ewe a wisen, ifa, i a poputani ei lukuluk non manauach, ika ei angang non manauach, iwe i epwe pwan asopwano. Mei wor ewe, ifa, opening song, am aua ani me Happy Family, fan iten ach ei, ifa, afanafan, iwe era pwe, I rather have Jesus. Era pwe, mei fen och pwe Jises epwe nom rei, nap seni an epwe wor watten nei moni, ika pisek, ika fonuei, ika nap seni ai upwe itefouno nein aramas. Pun ekkei mettoch meinisin, ika epwe wor rech nge Kraist ese nonnom rech, iwe mei chok namotongau. Ika mo sipwe pisekisek, ika mo epwe founo itach, ika mo sipwe, ifa, chommong fonuach. Nge ika Kraist ese nonnom rech, iwe mei chok namotongau. Eu poraus era pun ika Kraist a nonnom rech, iwe mettoch meinisin a wor rech. Non fosun Merika era pwe, if I have Christ, I have everything. Iwe ina ach lesen. Ika mei wor noumi Paipel, oupwe wau pun sipwe anneani ekkei wokisin. Upwe tingor ngenikemi oupwe komoch nouch ewe microphone pwe sipwe anneani ach ekkei wokisin. Non Me mwen ach sipwe sopweno ach, ifa, poputani ach sharing, ika ach lesen, iwe sipwe pwan chiechi fengen ne iotek. Sefan. Kot Semach mi napanap non nang, kose mochen kopwe nonnom lefinach. Kose mochen kopwe anisiei, maing Kot, ai upwe wau om kapas epwe fiti manauen mosonoson, manauen tekison, manauen likitu. Kot, amo kopwe fang ngenikich ewe tufichin wewe. Amo kopwe asarama non ach ekiek ren manamanen ewe Ngun mi Fel, pwe om kapas epwe tolong nenian non manauach, nge sipwe pwan tufichin ach sipwe aleasochis me apwonueta met kopwe afanafana ngenikich non ei ran ikenai. Kinisou pun sia kan ngeni lesoponon ei ran, om ran mi auchea, nge en mi chiwen fang ngenikich ach pochokun. Kot kose mochen pwe en kopwe pwano, en kopwe ningeno, en sipwe rongorong ngeni om mongungu. Pun om kapas, iwe a wor feiochun nap seni an emon aramas, ika nap seni ai kapas. Efeiochukich, atou seni non manauach met epwe epeti om kapas an epwe tonong. Iei ach tingor non itom Kraist sia iotek. Amen. Amen. Anon emon mwan e kuna pun, ika apasa pun, sia fokkun kinisou pun, ewe mwichefen ika non ei fan, iwe esap eu museum, nge a nonno ngeni eu shop. Non ekkewe neni ra kan eita ngeni, ifa, museum. Iwe nenien ar repwe wato ekkewe pisek re kan for. Iwe ika wesen, meten sipwe era, wesochuno ika mururochuno mei pung. Iwe ra wato pwe ra display-ni non ewe neni. Iwe wewen nge nenien chok mettoch a fen wesochuno. Nge non ach mwichefen iwe mei sokkuno. Pun non mwichefen iwe usun nge kich ekkewe pisek sise mo unusoch ika sise mo wesochuno. Kich mi sokkofesen non ach memef non ach manauen souneng ika non ach nukunuk. Mei wor ekkoch ra kan ngeni ar repwene wes, nge mei wor ekkoch re keran poputa. Ika oupwe sinei ekkewe, ifa, fau ika sia kan nouni, met ewe? Pwo. Iwe nupwen ar no angei iwe eu chok fau mi kukkumos ika eu fau mi ese mo pwan pwano pwe epwe founi pwo. Iwe ekkewe chon, ifa, fori. Ra nechei, ra poputa ne anechei, anechei. Iwe mwirin ra poputa ne anapanapan epwe ne usun eu efefouni pwo. Iwe me mwan, iwe sise sinei met, efou chok fau. Nge nupwen ra poputa ne anecha ika fori iwe a ekis napanapen efefouni pwo. Iwe mwirin a pwan sokkopat pun ra, nupwen repwe ne awesi iwe ra esipa, ika ra mina ekkewe torupurup. Pun epwe ne moto, epwe ne mototo. Omusano pun i kan weires, fosun Merika, fosun neniach lon Chuuk iwe a men weires ai pwe mei stressful ngeniei ai pwe. Oupwe achocho iotek pun ai poraus epwe fatafatoch. Iwe, pwan ina chok ren ekkan ekkoch pisek. Iwe, ina usun nonnomun manauach non mwichefen. Sise nonno fengen non ach fetan. Ekkoch ir mei spito, ekkoch ir mei ifa, mei mang. Iwe, ekkoch sia chok usun ekkan, ifa, mettoch repwe anecha, anecha, ika sipwe anecha ach parangach, pwe sipwe mototo. Iwe, ina pun sia men kinisou pwe lon mwichefen, iwe kich meinisin mei wor ei fansoun sipwe, repwe Kot epwe aturu senikich ekkewe torupurupun non manauach. Ika met kewe ese nimoch, iwe iei auchean ach chufengen non fan ngeni Kot. Pun epwe esipa ekis me ekis, ekis me ekis. Iwe emon a pwan non Paulus, Emon ese mochen kopwe anneani ngenikich, Hebrew sopwun 12, ewe wokisin 1. Mwen chok nouch ewe wokisin e mochen nuku. Ewer. Ewer. Iwe, Ipru sopwun 12 wokisin 1. Eu chok. A apasa, ekkei chon pwarata mi chommong ra pwenikicheno. Iwe. Epwe asu senikich ekkewe tipis mi fotekinikich. Nge sipwe chok nikitu ne sa non ewe kitir mi nom mwach. Amen, amen. Iwe, Paul a pwan awewe ngenikich nge ach manauen souneng iwe a usun nge ach fiti eu kitir, ika met? Iwe lon kitir mei wor kan ra kan akkomou, iwe ra sera, iwe naman ena epwe nampa eu pun ina nie edit. Iwe nge lupwen a wesela ewe kitir, ewe akkom, iwe ese fen nampa, pun ese awesi ewe kitir. Iwe pwan ina chok usun non manauach kich souneng. Ei kitir kich mi choni, iwe sipwe achocho ngeni, pun sipwe tori ewe tepekiri. Ika met? Ion kan rese tori ewe tepekiri, iwe rese angang niffang. Pun ese tik nampa, rese nampa pun rese awesi ewe kitir. Iwe kich mi chemeni ai luku, ami meinisin, ami mi fifiti, ifa, urumot me non fonuach Chuuk. Iwe ika epwene me mwen ewe urumot, ika mwen ewe ran, ranin chufengen, iwe sensun eu fonu me fonu, ra fokkun achocho non ar angangen ren su. Me mwen ewe chunap, mwen ewe urumot. Iwe won fonuei nan me nom, mei kan pwan wor atun urumot ngeni ekkewe fonuen non fan. Iwe, ekkewe sensu, iwe ra chok achufengenir non ekkewe utten waseres me won fonuem kenan. Pun a chok imuno nenien ar annut, nenien ar mongo, ifa, wewen nge ra kan aita ngeni pwe, sia aita ngeni pwe onout, ika met a pwan era? Onout. Iwe, ekkei mo mei pupulu, ika ir chon sa, ir chon ren su, rese chiwen tori nenier non ekkewe fansoun ren su. Ra chok pwan annut rer ekkewe nipich, ika ekkewe sensu non ekkewe ut, ekkewe neni. Iwe, iteiten winingach ra etiw non ewe sat ika won ekkewe ifa, piepi, nepi iwe ra ma met we sia kan era, kakia, e? Kakias, kakias. Iwe mei wor ekkewe ika sipwe chok fetan, o, eke pwe kakias. Me kakias pun angangen ach sipwe fokkun tures ngeni ewe ran, pun sia mochen pwe sipwe angang win ika sipwe nampa. Ina pun ese wor emon epwe ifa tunano ika apwangapwang non an angangen kakias ika ren su. Iwe, ir mei pwan nifinifin ekkewe mongo ra, iwe kesap mongo apwet pun kete chou. Kesap chiwen awatte imwom konik, kepwe wesen su palapal kepwe mwat, pun kepwe, ifa, akufu ekkenan mwitirin enan fonu me enan fonu. Mei wor ekkewe mwitir seni fonu me fonu, a kan fetan ar poraus lon taropwe ika lon ifa, lon poraus pun oupwe tina oua ereni men me men pun ngang mi fokkun momongo fan itan pun ai upwe chu lon ewe ranin urumot. Ina pun emon ekkewe mara ika mwitir rese tunano non ar angangen kakias. Iwe mei pwan wor ei sa Paul a erenikich lon pekin ngun. Iwe, ei annea ichi a erenikich, iwe Paul a erenikich pwe ach sipwe rensu ngeni ei kitir non ngun, iwe mei pwan wor ekkei mettoch sipwe for. Iwe era pwe sipwe poutano ekkewe mettoch mi epetikich, ekkewe mettoch mi chou, ika ekkewe tipis non manauach, e weiresi ach sipwe asopwano ewe kitir non manauach. Iwe sise tongeni ach sipwe sa nge kich mi wou, ifa, mi chou. Ach tipis meinisin, mettoch epwe aweiresikich ach sipwe awesi ei kitir, iwe Paul a erenikich ikenai nge sipwe poutano meinisin. Iwe non ach sesa ika non ach rensu nge sipwe afata mesach won Jesus Christ. Mei wor ewe story upwe aporausa non ai afanafan me Happy Family Church ikenai. Emon mwan e aporausa eu fansoun nupwen a tori ewe neni Alaska. Iwe a tori ewe town ika ewe neni, nenier ekkewe aramas re kan eita ngenir Eskimo. Iwe Eskimo re kan chok nounou ekkewe konak, ar repwe wisen, ifa, weir fetaner seni neni ngeni neni. Ina ar transportation. Iwe ra mochen pwe repwe no, ifa, repwe no sen non snow. Ekkewe konak repwe wisen nukir, iwe ra. Iwe mei wor ekkewe pwar mei for won, ipwe chok era riaka, ika cart. Iwe ir mei riri ngeni ekkewe konak. Iwe ewe mwan a erenir pun, met auchea, ipwe erenikemi me mwen ach sipwe poputani ach kuno ika sa, oupwe chok afata mesemi won ewe lead man, ika ewe a akkom, ewe wisen emwen, epwe emwen. Iwe, ika a kopaina won peniemwanin, meinisin ami oupwe pwan fiti ne kopai. Ika paina won peniefefin, pwan meinisin ami pwan paina won peniefefin. Met auchea, oupwe chok afata met epwe fori, ami oupwe pwan appiru, oupwe pwan fori. Iwe met, oua moneta? Ewer, ra kko fengen. Iwe, ra tonong non en me nenien, iwe, ra poputa ne sa. Iwe ra sasa, mei wor ekkewe a kan ma ekis paneta, a pwan ekis satiw, mei wor ekkewe kerik. Iwe, lupwen ra tori ewe ewin kerik, iwe, ekkewe aramas re aporaus non war kewe nge rese nennengeni, ika rese fori met ewe mwan erenir repwe fori. Iwe ina pun lupwen ra kerik, iwe, ami nuku met a fis? Ra turu me non war kewe pun ewe mwan a paino ngeni ene pek nge ir rese fiti. Iwe war kewe a chut, iwe ra turu me non. Iwe ewe mwan a sano, a no kouno, pwe a kuna nge ra turu me non ekkewe pwor. Iwe a pwan liwinto, iwe a pwan anisir, iwe a erenir, oupwe ausening ngeni met ewe i erenikemi. Oupwe chok afata ewe mwan akkom. Iwe ika ekkewe man ra sano kerik, ami oupwe pwan fiti. Oupwe chok nennengeni ewe lead man. Iwe ra pwan tonong, a era, okay, sia pwan su. Iwe ra pwan sa, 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 iwe tori ewe ewin kerik, iwe ra sinei nge sipwe chok nennengeni. Iwe ra, ifa, kerik, rese chuen turu. Iwe mwirin chok, iwe ra pwan tumunungau. Ina pun lupwen ra tori ewe oruan kerik ina ewe pek, iwe met a fis, ra pwan turu. Iwe auchea, pwe esap chok non eu ran ika non eu fansoun sipwe afata mesach won Jises Kraist. Nge a auchea pwe fansoun meinisin sipwe chok afata mesach won Kraist. Pun ewe chon efitikoko non manauach, i mei chok atonakich. Ika sia Ika sia tumunungaw sise chuen afata Kraist, iwe ina atun a tonong. Iwe kich sia sinei porausen non Paipen, porausen ewe mwan itan Petrus. Nupwen Kraist a fetanto me won ewe matau, iwe Petrus a kokko ngeni, ika wesen ewe Samon, kose mochen kopwe anisiei, ureniei pwe upwe pwan fetan won en sat. Iwe met a fori? A fetan won ewe sat. Manamanen Kot. Pun i mi afata Kraist, i mi nennengeni Kraist. Nge Paipen a erenikich pwe nupwen an ewe a fefetanno, iwe nge mwirin nge a katon ewe watten no me eni a rong ngungun wisiwisin ewe watten asepwan. Iwe non ewe fansoun met a fori? A poputa ne kokkotiw. Pun ese chiwen, mesan ese chiwen, ifa, afata Kraist, nge a afata ewe watten no me ewe asepwan. Iwe ina pun a kokkotiw. Nge kinisou ngeni Peter, pwe a pwan ngenikich och minen appiru a men auchea sipwe nennengeni. Nupwen a kokkotiw, iwe met a fori? A sio, met a era? Samon anisiei, ika Samon cheriei. Ei mettoch iwe ese pwan och iotek mi nangatam. Ese wor namotan an epwe ititoch ach iotek, an epwe nangatam ach iotek. Nge Kot a weweiti mettoch meinisin. Mettoch mo mi monomonono non manauach, non ach ekiek, ese wor mettoch epwe monomonono seni Kot. Ekiekich, met ese tou non kapas, Kot mei kuna, Kot mei weweiti. Iwe ese wor namotan ach sipwe attamatama ika eniwini ach iotek, ika fori ach iotek pwe epwe ititoch. Kot i mei sinei, ika mo mei ititingau, nge ina met mei nonnom non netipach ika manauach, iwe Kot a etiwa, pun Kot i mei weweiti. Nge ese wor namotan ach sipwe eititi, ach sipwe, ifa, eninga ngeni aramas. Pun Kot ewe a auchea an epwe weweiti. Iwe ina met Petrus a sinei, non an a weweiti nge a nom non osukosuk, iwe mwitir chok, a nuku ei iotek mei fokkun moch me non Paipen. Samon, cheriei, ika Samon, amenawaei. Iwe a auchea kich meinisin. Usap sinei met sokkun osukosuk kopwe nonnom non. Nge ika en mi fansoun ka sinei nge ka nom non osukosuk, iwe ani ei iotek Petrus a aiti ngenikich. Samon, anisiei. Iwe mwitir chok Kraist a amochata ika anisata Peter seni non ewe sat. Iwe ina met a auchea, sipwe afata mesach won Kraist fansoun meinisin. Ika sipwe pwan chechemeni eu story non Paipen iwe mei sokkono seni storyn Petrus met sia sinei. Kich mi sinei ewe story ika porausen Atam me Eve. Nupwen ra anneasonap ngeni Kot, nupwen ra puratiw anon Kot, ra tipis. Iwe, nupwen ra sinei pwe ra nom non osukosuk, nge met ra fori? Met ewe ra fori nupwen Kot a, ra opono, pwata ra opono? Ra niuokus. Ra ina ewe, ina met tipis a fori ngeni manauach kich aramas. Nupwen sia tipis, iwe ese chiwen wor ach pwapwa ach sipwe churi Kot. Me nom iteitan iwe Kot mei chuchurir non ewe tenipi ika ewe atake. Mei wor ar fansoun fengen me Kot. Iei ewe ranin Sapat Kot a forata pwe epwe wor ach fansoun fengen me Kot. Mi auchea pwe sipwe sinei ion Kot, sipwe sinei ion kich me nefinach fengen me Kot. Kot i ewe chon forata nge kich ekkewe forian. A auchea pwe epwe wor ei fansoun. Iwe ir pokiten ar tipis, iwe ra opono seni Kot. Ewe re sinei pwe chon tumunur, ewe re sinei pwe echenir, ewe re sinei pwe iwe ewe sam ika semer ewe a foririta, iwe ese chiwen wor ar pwapwa me ar mochen repwe chiechi fengen, nge ra fen mochen repwe op seni. Pokiten ewe tipis non manauer. Iwe ina pun pwan ina chok usun kich souneng ikenai. Lupwen epwe wor eu tipis epwe nonnom non manauach, sisap pwapwaiti ach sipwe anneani ewe kapasen Kot. Sisap pwapwaiti ach sipwe churi Kot non iotek. Pun tipis me Kot iwe rese tongeni ar repwe nonnom fengen. Ika tipis me Setan, ika Kot me Setan, iwe rese kinamwe, rese tipeeu fengen. Ina pun ika sipwe fori tipis, wewen nge sia rongosich ngeni Setan. Sia puratiw anon Kot, sia rongosich ngeni Setan. Chechemeni Kraist a erenikich pwe fitemon ekkewe masta sia angang ngenir iteiten ran? Ruemon masta. Kot iwe Setan. Nge Kraist a erenikich nge ese tufich pwe sipwe angang ngeni ruemon. Sipwe chok finata ewe emon pwe sipwe tongei, sipwe aleasochisi, nge sipwe poutano ewe emon. Sise tongeni ach sipwe tokorikirik non ach manauen souneng. Kot ikenai, Setan nesor, Kot ponon, pwan Setan non anan. Pun sipwe sapwongaw ren. Pwe ika sia sopwono non ach finata Setan pwe nouch masta, iwe sia sapwongaw. Ipwe pwan eniwini sia aporausa me ngenikich me mwan. Nge mei chok wor ruemon nouch masta non manauach. Kot, Setan. Kot ewe a tongei kich, ewe a fangeno noun we anaemon Jises Kraist fan iten ach tipis. Pwe Kot a mochen epwe omusano ach tipis, pwe sipwe tolong non ewe manau esemuch. Setan i ewe a nonno ngeni kich, i chon oputa kich. Setan a mochen pwe sipwe fiti non ewe riaffou. Setan a mochen sipwe poutuno non mano. Iwe, ina pun finata ikenai ion kopwe angang ngeni ren ekkei ruemon masta, Kot ika Setan. Ruemon masta, iwe a pwan wor chok ru nenier. Nang, iwe ia we? Non ewe tin. Ewer, mei pung, pwe Setan i koten ei fonufan non ei fansoun. Nge Paipel a poraus ngenikich, ruemon masta, ru nenier, ewe emon nenien nang, nge ewe emon epwe nenien epwe non ewe ekkei esemuch. Iwe, pwan ruou ener, ika ruou an, ra pwan nemeni. Ewe an mi chokis, pwan ewe an mi chonap. Ru chok an, pun ruemon chok masta. Pwan ru chok neni, ekkewe an epwe aneno ngeni. Ewe an chonap a mecheres chommong chon repwe fetan won, nge a aneno ngeni mano. Era pwe unusen fonufan epwe tapweno mwirin ewe manmocho. Unusen fonufan epwe feilo won ewe an mi chonap. Nge nesoponon iwe epwe aneno ngeni mano esemuch. Nge ewe an mi chokis, iwe a aneno ngeni ewe manau esemuch. A aneno ngeni nang. Iwe ekkei ruemon masta, ir me ruemon repwe nom nesopun ekkewe an. Ewe emon epwe etiwanong chon fetan won ewe an mi chonap, Setan, ewe masta. I chon nemeni ewe an mi chonap. Epwe etiwerenong ekkewe repwe fiti non ewe riaffou ika non ewe mano esemuch. Nge Kraist i ewe a u nesopun ewe an mi chokis. Epwe etiwerenong ekkewe chon nikitu. Era pwe oupwe feito rei, ami mi feioch. Oupwe feito oupwe muuni ewe muun Kot, ika ewe muun nang, a amonnata fan itemi seni chok nepoputan fonufan. Iwe, pwan ru chok ekkewe pinon aramas, noun ekkei master. Ekkoch ra nom peni fefin, ekkoch ra nom peni mwan. Iwe, ewe finata a nonnom rech. Io ka finata, ifa ena an ka fefetan won iei. Me menni ena cho ka mochen kopwe choni. Ekkewe ra tapweno mwirin ewe Namen Kot, mwirin Kraist, ika ekkewe repwe tapweno mwirin ewe manmocho, mwirin Setan. Ei finata ewe a nonnom rech. Iwe, inamo me Atam me If ra, ifa, op seni Kot, nge Kot ese fangeta an epwe kutter. Iwe pwan ina chok usun en me ngang. Non ach sipwe riki seni Kot, ika sia ekieki pwe sa, ifa, sa seni Kot, nge Kot ese tongeni epwe fangeta ngenikich. Fan ekkoch kopwe ekieki pun ka op, ka toau seni Kot, non om, ifa, non om ka sa seni, ka su seni. Kopwe tongeni kopwe sa seni Kot. Nge kesap tongeni om kopwe op seni Kot. Pun Kot, ian ka nonnom ia, Kot i mei kunok, Kot i mei sinei. Ina pun sise tongeni ach sipwe opelo seni Kot. Sia ekieki pwe sa toau seni Kot, nge sise tongeni ach sipwe opelo seni Kot. Mei och sipwe chechemeni. Iwe, usap sinei met emon me emon kich sia nonnom non ei fansoun. An emon me emon, ifa, osukosuk ika an weires non manauan, usap sinei. Nge Kot iwe a sinei mettoch meinisin. Ika en mei mefi weires non om, ifa, family ika non pupunu, nefinom me punuom, iwe Kraist a erenikich sipwe afata. I epwe anisikich non ach osupwang, non ach weires meinisin. Ika a wor om weires nefinom fengen me emon chiechiom non fan, ika non family, iwe Kraist a mochen kopwe pwan afata mesom won. I chok a tongeni epwe awora kinamwe. I chok a tongeni epwe awora achasefan nefinom me ion we a wor ami, ifa, weires fengen. Sipwe chechemeni pwe ika mo epwe chommong ach weires, ach osukosuk non manauach, nge Kraist a pochokun. Kraist a watte seni ach kei osukosuk meinisin. Osukosukun drugs, osukosukun sakau, osukosukun namanam tekia, osukosukun fasungau, osukosukun maicha, osukosukun kapas chofona, osukosukun ngunungun, osukosukun eti, met sia kan era, eti lepat, efisata osukosuk. Ekkei mettoch meinisin Kot a tongeni epwe anisikich non. Ina pun sisap tipemwaramwar ach sipwe wato ach weires ngeni Kot. Lon 1 Peter sopun 5 wokisin 7, kose mochen emon epwe pwan alleani ngenikich. 1 Peter sopun 5 wokisin 7. 1 Petrus sopun 5 wokisin 7. Amen. Mwa pwal liwini, brother. Mei och, mei och, kopwe chok pwan aniwini. Oupwe isennon ei poun Kot ami aurek meinisin, pun i a turunikemi. Amen. Amen. Pwisin ach ewe kon era pwe are en mi mefi weires, wato meinisin ren Kraist. I epwe anisikich. Mei wor ekkei ir mei, ifa, struggle, ika mei wor neich, ika pwipwich souneng, kich mi eani weires ach sipwe kou seni awewe supa, ika sipwe kou seni sakau, ika sipwe kou seni drugs, ika sipwe kou seni ekkewe mettoch sia akkom pwan anneani, ach mochenia. Nge Kot era pwe wato meinisin, wato meinisin non poun Kot. Kot a tufich ren mettoch meinisin. Era pwe lon Kraist, iwe fitu mettoch sia tongeni ach sipwe fori. Era ua tongeni fori mettoch meinisin lon Kraist. Ika Kraist epwe nonnom rech, iwe esap kich sipwe eani ewe maun, nge Kraist epwe fiu fan itach. Kraist i mi sinei met ach weires. Ina pun era pwe oupwe oturata won afarei, ika oturanong non poun Kot, om weires, om osukosuk, om riaffou, pun Kot iwe a tufich ngeni met kich aramas sise tufich ngeni. Iwe, Kot a aucheani an epwe wor ach pwapwa, Kot a aucheani an epwe wor ach epinukunuk non Kot. Ika mei wor kiroch non manauom non ei fansoun, iwe ia kopwe nenneno ia? Nengeni Jises, nengeni Kraist. Paipen era pwe Kraist i ewe saramen fonufan. Iwe pwata a auchea pwe epwe wor saram? Pwata a auchea pwe sipwe fetan non saram? Awewe chok ika pwe mei kiroch non ei fan, iwe ise kuna mwei. Iwe ai upwe fetanu, ika ise kuna mwei iwe met upwe fori? Turutiw, pun mei kiroch. Iwe ika mei kiroch ewe enuka sipwe fetan won, iwe ika mei wor sopun mecha ika sopun ira, mei ken mei menita, kich mi tongeni kikini, kich mi tongeni tur, sia feingaw won. Pwata? Pun si fetan non kiroch, non rochopwak. Nge Kot a mochen pwe sipwe fetan non saram, pun sipwe tongeni kuna ewe an, pwe sipwe tongeni tikino ewe ia sipwe fetan non ia. Kraist ewe saramen fonufan. I ewe epwe asarama ewe an sipwe fetan won. Kraist era pwe ese wor emon epwe tongeni feino ren ewe Sam ika esap pun i. Kraist i ewe an, pwan i ewe saram, epwe pwisin asarama ewe an, pwe sipwe tongeni fetanoch, ika sipwe tongeni kinamwe ach fetan won. Iwe a auchea ewe saram epwe nonnom non manauach. Kraist, lupwen kich mi chiwen nom non fonufan, non rochopwak. Kraist ren an tongek, an tongei. Kraist non an umoumoch. I ewe a, ifa, uweikichou seni non rochopwak, a uweikichenong non ewe saram. Pwe e mochen pwe sipwe nonnom non saram. E mochen pwe sipwe noun saram, nge sisap noun rochopwak. Iwe, ika mei wor om osukosuk ren ekkei, upwe era pwe ekkei kapas allim a sa non fonufan, a chommong sokkun kapas allim sia rong won internet, won YouTube, won Facebook. A chommong kapas allim, nge kich sia weweiti pwe esap unusan, iwe e feito seni ewe kapasen Kot. Pun mei wor ekkoch souneng iwe ra fen era pun, iwe menni ipwe fen fiti nein ekkei afanafan? Nge a sokkono an ena mwichefen afanafan, a pwan sokkono an en eu, pwan en eu, pwan nan eu, pwan en eu, iwe a fen osukosuk, ise chiwen sinei menni ipwe nuku nein ekkei afanafan. Iwe wewen nge a chommong afanafan pun Kraist era pwe ien me ien me ien, nge nan och a pwan era Kraist era ien me ien me ien, iwe a chommong, wewen nge a chommong Kraist non fonufan? Ika apw? Apw. Nge a chommong ekkei kapas allim. Iwe usun nge a chommong Kraist, usun nge a pwan chommong Kot. Nge sia sinei ochu pun a chok wor ewe emon Kot a forata lang me fonufan. Ewe Kot a tongei kich, a fangeto Jises Kraist epwe mano fan itach meinisin. Ina ewe Kot sipwe angang ngeni iteiten ran. Ina ewe Kot sipwe rong aleasochisi an kapas. Pwe ina ewe Kot, Koten ewe enlet, the God of the truth. Iwe, Kot a mochen sipwe sinei minne mi ennet pun epwe angasakichino. Epwe angasakichino seni met? Seni met ese ennet. Epwe angasakichino seni ekkewe afanafan ika osukun mi ekis e feito seni non Paipen, nge ekis a pwan pwisin feito seni mefien aramas. Ina ekkewe mettoch Kot ese mochen sipwe osukosuk ren. Kot era pwe sisap pacheta, sisap pwan eimunano seni met a fen makketiw. Sipwe chok afanafana iei met Kot a apasa. Nge sisap apasa och, iwe mwirin sia pwan sopweta pwisin mefiach, ika ach weweiti ngeni met Kot a apasa. Lupwen sia fori ei, iwe ese chiwen ewe kapas allim Kot e mochen pwe epwe tori unusen fonufan. Pwe a ewe kapas allim nge Rufino a pwan pacheta, pwan alon, pwe a alon Kot nge pwan alon Rufino. Esap alon Kot, alon Rufino, Kot e mochen pwe sipwe aucheani, ika sipwe iseis non netipach, pwe pwisin alon Kot. Anaemon. Ese wor nenien alon aramas. Met kich aramas sia apasa, ese auchea, epwe usun met Kot a apasa. Alon Kot a auchea pun mei enlet, mei pung, mei nimenimoch, mei pin. Alon Kot. Alon kich aramas iwe sia tongeni nofiti. A tongeni usun ewe siken ra pwe Pacific soup. Nofiti fengeni ese nifinifin mettoch. Sia chok forata ach recipe, iwe sa, met me annon ei mettoch nge. Iwe ina pun lon makketiw chok lon Kalatia sopun 1, iwe wokisin 6 ngeni 9, Kot era pwe eu chok ewe kapas allim. Eu chok. Ian a eto me ian? Seni ewe pukepin. Seni pwisin alon Kot. Iwe, omusano, ipwe chok pwan awewe ngenikich, sia awewe me mwan nge mei auchea sipwe eniwini me eniwini. Ika met? Pun ika sia eniwini me eniwini iwe a mecheres ach sipwe weweiti, ika sipwe seis. Me lom rera chon bank, lupwen ar ra kan nennengeni ekkei moni, ekkei wesewesen moni. Iwe ra wesen sinei ochu pun ina ar angang iteiten ran. Kotol chok en wesewesen moni. Ra kotol chungan, nampan, ifa, pwan attapa ar repwe filini. Iwe, ina pun pokiten ra, ifa, kotol, pokiten ra sukunei ewe wesewesen moni iteiten ran, iwe lupwen ekkewe liosun moni ra wato lon bank, iwe a mecheres ar repwe weweiti nge en esap wesewesen moni, pun niosun. Pwata? Pwe ra weweiti ewe wesewesen moni. Iwe, ina wewen Kot era pwe, iwe oupwe sinei ewe mi ennet, iwe ewe mi ennet epwe angasakemino. Kot a mochen sipwe weweiti an kapas. Nge esap an Kot, iwe pwan an emon. Nge ekkei aramas non ei fansoun iwe a watteno ar tipachem sona, ar sinenap. Iwe ina pun ekkei moni ra fori ei, iwe a men weires ach sipwe chok katol ren mesach, iwe sia weweiti nge, o, omusano nge en chon 100 ke wato iwe esap wesewesen moni pwe niosun chok. Ren ach sipwe chok nengeni ren mesach, sise chiwen tongeni ach sipwe sineni ika wesewesen moni, ika ewe chok niosun moni. Ina pun ekkei chon bank, ika ekkei chon business, ra forata ewe special marker. Ina oupwe nengeni pun ika oupwe walong noumi chopach, chon 20 ika chon 50, ekkei chon watte. Iwe, rese tongeni chok angei, ra walong non ewe cashier ra ngenikemi nusun. Pwe repwe angei, ameresano won ewe counter, angei ewe marker, iwe ra erei non ewe moni. Iwe, ika ese siwin ewe moni, iwe wesewesen moni. Nge ika mei ekkesiwin, iwe ra sinei nge niosun moni. Iwe ina pun sia era pwe chommong ekkei kapas allim a akkas non fonufan. Sise chiwen sinei menni mei ennet, menni mei pung, mei sokkono ena, mei sokkono ena, mei sokkono ena. Iwe, iei noun Kot ei special marker. Ika a osukosuk om ekiek, ika non manauom, ren chommongun sokkopaten afanafan, iwe iei ei marker kopwe angei. Pun kopwe tesini ngeni ekkewe osukun, ekkewe afanafan, ika mei weneiti ei kapasen Kot. Ina pun non anon Paul, iwe usun non Foffor 30, ika, omusano, usap quote-ini pwe use chechemeni, ina i mention epwe ngenikemi. Nge lon an Paul poraus iwe era pwe ekkewe souneng lon Berea, iwe ra fokkun mirit, ika tipimecheres seni ekkewe souneng lon Tesalonika, ika Tesalonika. Pun lon Tesalonika, iwe iei met a fis. Lupwen Paul a afanafan, iwe ewer ir mei chengen, ir mei fokkun mwasangasang ika pwapwaiti ar repwe ausening ewe kapasen Kot. Nge lupwen ra wes ne rong an Paul afanafan, iwe en mi fetal lon nenien, iwe a chok nuku mettoch meinisin Paul a apasa. Nge Paul a erenikich, nge ekkewe souneng lon Berea iwe ra sokkono. Pun iteiten ar rong an Paul afanafan, iwe emon me emon a niwiniti pwisin lon imwan lon nenian. Iwe iteiten ran ra suki ewe Puk Pin. Pwata? Pun repwe katon ika met ekkewe Paul a afanafan mei pung ngeni, ika mei ennet, mei pung ngeni met Puk Pin a apasa. Iwe Paul a erenikich nge sipwe usun ekkewe souneng lon Berea. Ina mo men och pastor lon Seventh Day Adventist, sisap chok angei ar poraus nge sise pwisin chekiochu pwe sipwe katon ika met re erenikich mei pung fengen me. Ina pun sise alongolong manauach won nouch pastor ika nouch souemwen. Sia alongolong won Kraist. Kraist chok i ewe epwe emweniochukich lon ach fetal won ei fonufan. Ina pun iteitan sipwe pwisin suki ewe kapas pwe iei ewe pinewan manau. Ika met Kraist a era, ika emon ese ochei fitukei ika inumichai, iwe esap tongeni epwe manau. Iwe iteiten ran sipwe mongo ewe pinewan manau. Iei ewe kapasen Kot. Iei ewe kapas mi nonnom seni chok nepoputan me mwen an fonufan esamo fisita. Ewe kapas a nonnom ren Kot, iwe ewe kapas i Kot, eh? Ika met? Iwe mwirin ewe kapas a aramaseno. Kraist a uputiw usun aramas won fonufan pwe epwe pwari ngenikich Seman we. Epwe pwari ngenikich ewe an sipwe fetal won. Iwe, ewe Puk Pin ina nouch we marker ika noun Kot we marker, an epwe tongeni ach sipwe weweiti ifan kapas allim me ifan esap kapas allim. Chechemeni pwe chon bank ika ra nennengeni en, ifa, ekkei liosun moni ei, 99% a for seni chok pwan usun chok met re fori ekkewe wesewesen moni seni. Nge mei chok wor ewe sipwe chok era 0.1% mei sokkono me won ekkewe lios. Iwe bank rese nennengeni ewe liosun moni ra, o, ei, ese ie unusan iwe lollo fengen chok me ewe wesewesen moni. Fokkun ekis chok en e sokkono won. Iwe pokiten 0.01% chok e sokkono won, iwe pwan meit, sipwe pwan pinuku fengeni ekkena wesewesen moni. Rese fori. Ina mo ika 0.01% nge a efisata pwe eu counterfeit ika liosun moni chok, esap wesewesen moni. Iwe ina popun Kot epwe era pwe sisap apachata ach kapas ngeni an kapas, ika sisap pwan eimunano an kapas. Sipwe chok afanafana met a fen makketiw. Ika sia apacheita ach kapas iwe a usun ewe 0.1%. A unusan alon Kot nge a pwan wor alon rufino. Iwe kesap fiti ena, ina mo ika ipwe era pwe alon Kot, nge ka era pwe, o, esap alon Kot, nge alon Kot pwan alon rufino. Iwe esap ina ena kapas allim ipwe aucheani ika ipwe fiti. Nge ipwe chok fiti ewe met Kot a afanafan ngeniei. Paul a erenikich pwe ina mo ika emon chon nang epwe feitiw, ika epwe afanafana ngenikich och kapas allim epwe sokkono seni met a fen makketiw non ei, era pwe amo epwe anumamau, epwe turutiw non ewe ekkei. Iwe, mwaran changei chok ika epwe wor emon chon nang epwe feitiw iei, iwe a era pwe iwe, pokiten an Kot tong me an imoimoch, Kot a mochen pun aka church, ami chon Chuuk non aka church, oupwe ne weweiti, nge seni an imoimoch iwe, ese chiwen pwan wor ami oupwe ne linen ren ami fori tipis. Pun an ekkewe annuk iwe a amorano pun a mochen pwe epwe wor pwapwa kinamwe remi. Iwe, mei ngingioch ei poraus? Ese ngingioch ika emon chon nang a era pwe, iei kese pwan chiwen weires pun om tipis meinisin, ika mo ke pwata ewe annuk nge Kot a era pwe, a musuno, a musuno, pun nei ua fen mano fan itan meinisin. Ese ngingioch? O iwe mei wesen ngingioch me rei. Ika emon epwe ereniei epwe era pwe, mwa met wewen nge ese pwan chiwen wor ai osukosuk pun ika mo ua tipis, iwe nge mei fokkun pung met na ke era, Kot a era chok pwe a musuno, a musuno. Mei ngingioch e, omusano ena oupwe osukosuk. Kich mi weweiti pun esap tongeni an Kot epwe ekkesiwini an ewe annuk. Nge lon ei poraus, usun ita nge eu poraus mi och, e. Mei ngingioch pun emon era pwe seni an Kot tong me imoimoch, iwe ese pwan chiwen efeli ami oupwe rukuno ika ami oupwe turutiw lon tipis. Pun mettoch meinisin Kraist a fen mano fan itan. Iwe usun nge mei ngingioch, e. Nge kich sia weweiti nge mei chofona. Ina pun Paul era pwe ina mo ika emon chon lang, ina mo ika am ekkewe an poron, aipwe afanafana ngenikemi och kapas allim me lukun met a fen makketiw ikei. Amo ewe emon epwe afanafana ena sokkun epwe anumamau, epwe turutiw lon ekkei. Anon Kot sipwe komoch nukuon. Nge esap anon Kot, iwe pwan anon nouch souemwen. Ina oupwe rong ar aramas ititin ei, mei pung pwe ina met Paipel a apasa. Nge nei ewe souemwen iwe era pwe ien me ien me ien. E? Mei pung pwe ina met Paipel a apasa. Nge ai ewe mwichefel iwe am mi luku pwe ien me ien me ien. Ewe lukuluk, ese feito seni ewe lukuluk an Kraist, e? Pun ra fen affata nge mei pung pwe Paipel era pwe ina ewe ranin Sapat. Nge am mwichefel iwe ai era pwe aipwe pinini ewe ran, e? Iwe ina pun sipwe tumunu Pun sisap tongeni apasa ena ngingin kapas. Mei pung pwe Kot ika Paipen a apasa, nge nei we souemwen pokiten a era ien, iwe ipwene fiti nei we souemwen. Chechemeni, ekkewe ruemon master, ka fiti ewe souemwen, nge ese lollo fengen me anon me met Kot a apasa, iwe ka fiti ewe an mi, ifa, anengeni osupwang, anengeni mano. Iwe Kot a erenikich pun esap fan eu epwe tumunungaw ngenikich, esap fan eu an epwe poutikichino. Iwe, emon epwe alleani ngenikich, omusano epwe chok fitu ne chok usun sia close. Chok ekis, achocho ekis, Psalm 27, ika poputa won Hebrew 13, wokisin 6. Puluwei we a era pwe ipwele asoso pun a lusen kilok, nge sipwele chok achocho ngeni fitu ekkewe wokisin, omusalo tipis. Hebrew 13, wokisin 6. Emon a nennengeni Kolipin sopun 27, wokisin 10. Emon a nennengeni Aisea 49, sopun 15. Iwe ichio sia poputa won ewe Hebrew 13, wokisin 6. Iei minne sipwe pworacho, iwe sipwe apasa, Ewe Samon i chon anisiei. Usap wo. Met aramas repwe tongeni fori ngeniei? Ewer, met aramas repwe tongeni fori ngeniei? Ika Kot a penikich, io epwe u ngenikich? Ina met Paipel a erenikich. Sisap tipemwaramwar. Lon osukosuk, lon mettoch meinisin, ika Kot epwe nonnom rech, iwe io epwe tongeni an epwe u ngenikich? Esor. Iwe, emon epwe alleani Kolipin 27:10. Inamo ika semei me inei repwe ponukiei. Nge ewe Samon epwe tumunuei. Amen. Amen. Did you hear that? Wow. Era pwe inamo ika semei me inei repwe ponukuei ika repwe poutiweino, nge ewe Samon epwe tumunuei. Iwe kich sia sinei nge mei tufich pun semach me inach mei tongeni ar repwe poutikichino. Ach friend, nouch boss, ika nouch sensei, ika nouch pastor, ika ach family, repwe tongeni ar repwe tumunungaw ngenikich, ika repwe tongeni ar repwe poutikichino. Nge Kot a pwon pwe esap fan eu epwe tumunungaw ngenikich. Esap fan eu epwe poutikichino. Ina pun sisap epilukulukungau. Met a wor rech sipwe menemenoch ren. Ekkoch ra ekieki pun Kot esap anisiei, ina pun ipwe angang non ewe ranin Sapat, pun epwe tongeni wor met ipwe wato ngeni ai family. Mon ai rent, mon anei, mon piseki, mon nei kewe pisekin non sukun. Usun nge sia ereni Kot pun Kot, ipwe atai om we annuk, ipwe puratiw anom we pun kesap tongeni om kopwe anisiei. Kesap tongeni kopwe awora ngeniei ai ke osupwang. Nge Kot era pwe non mettoch meinisin iwe i epwe akkom, eh? Pun era pwe akkomwa Kot non manauom ika non mettoch meinisin. Ekkewe mettoch meinisin epwe tapweto. Pun Kot i ewe chon wisen awora ngenikich. Kot i chon efeiochu ngenikich. Kot chon tutumunu ngenikich. Ina pun Kot era pwe sisap osukosuk. Ese tongeni an epwe poutikichino. Nge ika sipwe puratiw an annuk, sia angang non ewe ranin Sapat, pwe sia ekieki pwe ika ise eani angang, ese pwan wor och angang epwe tongeni atufichi ai family. Wewen nge sia ereni Kot pwe ese wor om tufich, kese tongeni kopwe anisiei, anisi ai family, anisi nei kei non am osupwang. Ina pun omusano aipwe angang non ewe ran ka era pwe aisap angang non, aipwe asoso. Iei an Setan angang. Pun Setan epwe eimukich seni Kot, iwe a eimu senikich pwan seni ekkewe feioch Kot e mochen epwe watiw non ach family, non manauach. Iwe ina pun sipwe fokkun sinei noun ewe chon mas mi annim, noun Jises Kraist. Sisap tup ren an Setan kapas chofona. Iwe, Aisea 49, wokisin 15. Amen. Amen. Wow. Amen, amwarar an Kot kapas. Pun met ami nuku mei mecheres an emon inenap epwe chok poutano noun? A men weires. Pun non ewe inenap iwe kich sia nuku pwe ewe watten tong mei nonnom non ekkewe inenap. Ina pun meinisin semirit re kan ngeni ion? Ewe inenap. Pokiten ewe tong ir mi kuna seni ar kukkun tori ar ra watte. Ekkewe inenap me nom iwe esor nam, esor nait iwe ekkewe ekkei, ekkewe ifa itan kan? Ifa itan na? Penge? Epinget. Pan ika am kan era etinu, ekkan epinget, epinget. Iwe, ewe fefin komoch opu noun iwe, nge nupwen a epwene ifa, kununo ewe epinget, nge a pwan minano. Wewen nge ese wor fansoun asoso. Ika mo a semwen, ika mo a weires, nge esor emon epwe wisen eani ewe angang, an epwe opu noun iwe. Ina pun e tures, ekkewe inenap, ifa, e tures ne tumunu nour kewe. Ina pun meinisin semirit iwe re kan ngeni inenaper. Pokiten ei wewe. Nge ika ra, ifa, ekis mochen repwe annut nge ewe chok semirit, ina chok a kechiw ra pwan pwok, ra pwan fori wiser. Eu angang weires, ewe angangen inenap ngeni inau. Nge Kot a erenikich pwe inamo, nge mei tufich pwe ewe inenap epwe monukano noun we, pwisin noun we semirit. Nge Kot ese tongeni an epwe monukino, ika monukukuno, ika monukieno. Iwe Kraist a mochen nge esap chok manauach, esap chok ur ren ach osukosuk, ach weires. Kraist a mochen epwe wanong eu manauen kinamwe non manauom pwan non manauei. Iwe iei neich saingon wokisin sipwe anneani 2 Korint sopun 5 wokisin 17. Iwe, me mwen an ichi epwe anneani wokisin, use mochen emon tachi ika emon epwe anneani Matu sopun 11, wokisin 28. O, use mochen epwe ena mic pwe kich mi record-ini ei video, fan iten sipwe wata won asepwan, iwe use kan mochen epwe kan ekkena mic, me mwen epwe anneani ekkena wokisin. en kopwe suk ngeni 2 Korint sopun 5, wokisin 17. Nge neminna a akkom alleani ngenikich Matu sopun 11, wokisin 28. Ewer. Mar ngeni ewe. Ien, ien. Pwe a luku ngang mi tongeni chok poraus. Matu sopun 11 wokisin 28 a apasa, oupwe feito rei ami meinisin mi pekus ren chochon osemi o ngang upwe asosokemi. 2 Korint sopun 5, wokisin 17, iwe iei met a pwan apasa, era. Iwe, ekkei, ousara. Ekkei kukkun riaffou sipwe riaffou ren, non ekis chok fansoun. Repwe awora ngenikich. 2 Korint sopun 5, wokisin 17. O, usara, amwan, met ewe anneani. Wokisin 17. O usara, a kamwen ina met ewe, nge iei, wesewesen ennetin ei, era. Nupwen emon a pachengeni Kraist, iwe, epwene emon mi sofo. Ewe minen nom a wesino, nge ewe minafo a nom, a wesino. Nge ewe minafo a wareto. A wareto mei. Iwe ikkena nouch kena closing text, ikkena wokisin, ifa. Kraist a mochen nge epwe ngenikich ewe asoso non manauach. Iwe, i mei mefi om weires, om osukosuk, om riaffou. Met ena sokkun osukosuk en mei nom non riaffou, Kot i mei weweiti. Ika mo kese pwarata nge i a fen weweiti. Iwe ina pun a kokkorikich nge oupwe feito rei ami mi weires, mi wochou, ngang upwe asosokemi. Kraist ese mochen sipwe manaueni manauen riaffou iteitan. Ika mo sipwe osukosuk nge Kot e mochen epwe ngenikich ewe kinamwe, ewe asoso. Ina pun a auchea sipwe etiwa lon Kraist non manauach. Iwe a erenikich nge ika emon a pachengeni Kraist, iwe a winiti met sokkun aramas? Emon aramas mi sofo. Ach ekiek a ekkesiwin. Ach kapas a ekkesiwin. Met si walong non ei imwen pinin Kot a ekkesiwin. Met si wata won inisich a ekkesiwin. Lapalapach ngeni aramas a ekkesiwin. Mettoch meinisin a ekkesiwin pokiten a wor ewe pachengeni Kraist, ika ewe riri fengen me Kraist. Iwe Kraist pwisin nupwen a tolong non manauach, i ewe a efisata ekkewe ekkesiwin. Sipwene usun napanapen Kraist. Epwene wor ach tongei aramas, epwene wor ach tipetekison, epwene wor ach kirekiroch, ika imoimoch ngeni aramas. Ika mo Jises e sinei emon, mwa chon ian an accident re Chinese. O, pwan i chok emon pwi non Kraist. Ika mo i re China, nge i pwan emon chok pwi non Kraist. Ese chiwen wor ach nifinifin non Kraist. Kraist a ataeno ewe tip, a emufesenikich aramas ika refifeseni nefinach, pwe sipwe era chon Patainan, chon Soukenan, chon Kuamenan. Lupwen Kraist a tolong non manauach iwe, ese chiwen wor ei sokkun ekiek. Ewe ekiek a wor, ichio pwan pwii chok non Kraist. Sise chiwen kuna pwe, o, ena seni Pata, ena seni Olei, ena seni Souk, ena seni Fono ika. Kich meinisin sia weweiti nge ewe etip, ewe met ewe refifeseni nefinach a ketano nupwen an Kraist a mano. Ese chiwen wor sokkofesenin emon chon Sus me emon chon Greek. Emon mi pisekisek me emon mi osupwang. Kich meinisin sia chok nonnono fan sopwounun Kot. Iwe ina pun kosap nuku met aramas ra nuk. Ichio en mei sinei nge si feito seni ifa kich mwirimwirin monkey. Anon iei, anon science, anon aramas. Nge sia era, o, omusano tipis pwipwi, ngang esap mwirimwirin monkey. Pun ngang ua for, Kot a pwisin forieita lon nikinikin me napanapen Kot. I ewe a forieita. Ika mo aramas resap afannuk, ika mo aramas resap tumunuk repwe esitok, repwe era pwe mwa pwata ina, ifa, pwata kose angang epwe chommong pisekum, epwe wor imwom, epwe wor wom. Iwe, ika mo met a wor rech iei, nge sipwe chok epilukuluk pun kich noun ewe king, ewe kingen nang me fonufan, ewe samonun samon non ewe kon ikenai. Ika mo ese wor mettoch rech, nge Kraist a wor rech, mettoch meinisin a wor rech. Kich sia chok awiti ewe fansoun Kraist epwe liwin sefan, pwe epwe uweikich non ewe neni a pwon fan itach meinisin. Ina pun kesap ekieki met sokkun imw ka nonnom non iei. Mei wor ewe imw mi fokkun ningoch, ewe New Jerusalem mi fo, Kot a forata fan itom pwan fan itei. Met sipwe for, sipwe komochunuk won ewe lukuluk lon Kraist tori nesoponon. Ika sipwe nikitu, iwe kich sipwe angei ewe mwarenni, ewe mwarin manau esemuch. Amo Kot epwe pwisin ekkesiwini lon manauach, pwe napanapach ina ewe mettoch epwe pwarano pwe Kot a nonnom lon manauach. Pwisin napanapach, ach manau epwe pwarano pwe kich chiechien Kot, kich noun Kot. Amen. Amen. Amo Kot epwe efeiochukich, pwan ngeni fefinach kana ami mi nonnom won asepwan, sipwe fokkun nikitu ne angang fengen, seni toau, seni ikei, seni Chuuk. Sipwe atures ne angang fan iten ach family, fan iten chiechiach, pun ese chiwen tam fansoun Kot epwe liwin sefan, nge mochen pwe kich meinisin iwe sipwe monnota ngeni ewe fansoun. Ese mochen epwe kopung ewe asamwach, nge kich sipwe fetalong non ewe teninimw, the New Jerusalem. Sipwe fiti Kot lon an pwapwa feinfeino. Amen.